Suara luhur. Kondur kita ring daksina. Ubud Kaja saha prajuru Sambahan. Kanian minakadi kakitir, mangda sida raris sabakta kabuat ring ayun pawetan. Yadin ring Sami tedun, sampun sami tedun. Bisa dimulai. Ya, menawi Ida Betara sampun polih murwa daksina. Duaning puniki kena margi murwa daksina pisan. Raris Ida Betara munggah ring lapan saha nodia. Punika Risampun raris Ida Betara makasami malinggih ring lapan. Tunas titiang majeng ring panjak Ida Betara makasami. Tunas titiang majeng ring panjak Ida Betara makasami. Duaning Ida Betara sampun gumanti sida malinggih. Iring sane mangkin. Rarah genah malinggihan Ida pamangku sareng sami. Mangda gumanti sida ngepahangga jagi ngamargiang panglukatan riin. Majeng ring para atiti pamedek makasami. Inggih. Sida kapanjahang ring nista mandala. Taler sapisan tunas titiang majeng ring pinandita pamekas pamangku ring Balai Agung. Sane gumanti nampak ring gumanti sampun sida mundut Ida Betara. Mamargi alon-alon punika nglodong. Rikalaning ngilenin kauh, tunas titiang, kula kadi dué mangda sida ring Kompleks Kasuarian. Gek, gek. Oh, wading, gek, tuh. Sampun kapasami Ida Betara, kulawargi pangayani. Punika mangda sida ngomong hari sapat dulu, kumpul, mangda sejagat nami, sumbih, sami punika mangda sida raris ngebuat nggih, ring Ida Betara. Jadi, Mas, sini, sini, pangayah duit, punika mangda sida ngambil dia mencari duit. Lan jebos punika nunas titiang di kalang ilen punika Kober Dwi, Pak. Dalam penjual-penjual Dwi, taler minakadi pering-pering Dwi, mangda wénten ngamongin suang-suang punika. Pering, Kober, penjor, ring pengayah lanang tunas titiang, malih, pamekas kraman titiang Ubud Kaler, punika mangda sida ngelis, rauh ring genah saur nggih. Jadi, yang ngilenin saur Dwi, punika taler, tunas titiang ring Penjor-penjor Dwi punika taler buat pering. Saking kauh nganginang, pas nggih, nganginang. Oke, yén sampun menawi raris sampun sané mamangkin mamargi. Sama-sama punika yun taun Dwi. Titiang nunas sareng krama sareng sami sané wénten. Iswara loka. Kondur kita ring daksina, ring Brahma loka. Kondur kita ring pascima, ring Mahadewa loka. Kondur kita ring utara, ring Wisnu loka. Kondur kita ring madya desa, ring Siwa loka. Kondur kita ring sor, ring Sabda Wahana. Kondur kita ring luhur, ring Surya. Iring sareng sami masurya. Malih krasa masurya. Malih pisan masurya. Risampun gumanti sida pailen Dwi P3. Tunas titiang raris sajeroning sangat-sangat gumanti polih ngiring Ida Ratu Pranda. Tunas titiang mangda sida ring ungkur pawedan. Duaning parikrama Dwi kancakan mangkin jagi tincapang titiang. Malih pisan, tutus sané gumanti polih ngiring Ida Ratu Pranda matulak wali. Punika tunas titiang mangda sampun siaga ring ungkur pawedan. Inggih. Titiang nunas majeng ring krama sareng sami panjak Ida Betara. Sané ring malinggih dumun. Mangda sida gelis puniki pamargi Dwi. Raris warsa sané mangkin puniki krama Désa Adat Ubud nincapang malih srada bakti antuk ngwangun karya sakadi mangkin. Katekaning rauh mangkin setata mapikukuhin ngajegin adat agama dresta budaya duéning ring Bali sekala kalawan niskala. Prajuru Ubud Kaja saha prajuru Sambahan. Inggih, matur suksma, durusang mawali malinggih. Titiang nunas majeng ring angga pecalang punika mangda sida ngamanin margi Dwi riin. Risampun gumanti uleman Dwi makasami ngamolih wangsu pada ping kalih dija. Saha nyujur raris genah jagi katuran anyuda rasa Kraman titiang makasami puniki ring sajebag jagat Ubud. Ri kalaning gumanti mamargi padanan Dwi nénten kalugra nyarengin. Malih pisan. Ngeniang minakadi kakitir, mangda sida raris kabakta kabuat ring ayun pawedan. Siap pamanggung punika. Sané lanang punika makatah 9.000, sané istri punika makatah 8.000. Raris punika di mundur, rabambangan punika. Yang sesunatan pipil makatah 1 juta, mangda malih bobos katukar iriki ring ayun pawedan. Becik-becik sepaku, becikan sepaku. Sapisan raris titiang uningayang ring Ratu sareng sami panjak Ida Betara. Pamekas Balai Agung Ubud. Sajeroning minakadi pamargi kari kuangi ping 12, kalantur sekar dué ping sasur punika. Mangda Iratu siaga.